neeg ntawm no kuj yuav los mus hais txog ib tug tub yug nyuj thiab ib tug ntxhais ntaus ntawv. Puag thaum ub muaj ib lub vaj loog huab tais nyob rau saum qaum ntuj. Txiv huab tais nws muaj xya leej ntxhais. Hnub no kuj yog ib hnub uas qab ntug huv si, huab tais thiaj li tau koom huab tais cov ntxhais los mus ntos ntaub ntos xov rau lub qaum ntuj no hnav, thiab txawv khaub ncaws rau lub ntiaj teb no hnav. Tab sis cov ntaub uas huab tais cov ntxhais lawv ntos tas los ntawd, nws tsuas yog muaj xim dawb thiab xim txhob xwb. Huab tais tus ntxhais nkauj ntxawm nws kuj yog ib tug neeg uas muaj laj lim tswv yim zoo heev li. Nws pom cov paj muaj ntau ntau xim ces nws thiaj li muab cov paj ntawd coj los zam ua ko, ces nws kuj coj mus ntos ua cov ntaub rau qaum ntuj hnav. Nws cov viv ncaus thiab nws cov niam laus lawv sawv daws pom leej rau nws zoo siab, ces lawv sawv daws kuj pom zoo hais tias, yog hais tias thaum nruab hnub ces yuav kom qaum ntuj hnav lub tsho xim dawb, ho yog tias thaum ntuj los nag ces kuj yuav kom lub ntuj hnav lub tsho xim txhob. Thaum sawv ntxov thiab thaum yuav tsaus ntuj, kuj kom lub ntuj hnav cov khaub ncaws muaj xya xim. Huab tais tus ntxhais nkauj ntxawm no nws lub npe hu ua Nkauj Mos Mis. Ces kev ntos ntaub ntos xov txhua txhua hnub no kuj ua rau Nkauj Mos Mis sab thiab nws kuj xav soj, thiaj li ua rau nws nyiam nyiam saib tib neeg ua neej nyob rau hauv ntiaj teb. Ces kuj muaj ib tug tub hluas, tus tub hluas ntawd kuj yog ib tug tub hluas loj thiab zoo nraug heev. Nws kuj yog ib tug me nyuam ntsuag xwb, kuj tsis muaj niam muaj txiv, nws tsuas yog tshuav ib tug nyuj xwb. Nkauj ntaus ntaub nws thiaj li saib tus tub hluas ntawm no ntxim hlub heev li. Tus tub hluas ntawm no tib neeg zej zog lawv tsuas muab nws lub npe hu ua Tub Yug Nyuj. Muaj ib hnub Tub Nyuj thiaj li hais rau Tub Yug Nyuj hais tias, hnub tim 7 lub 7 hli, huab tais qaum ntuj xya leej ntxhais lawv yuav los da dej thiab yuav los ua si nyob rau hauv ntiaj teb no. Yog hais tias koj khaws tau ntxhais ntaus ntaub cov khaub ncaws, ces nws kuj yuav kav ua tshoob rau koj. Thaum uas tus nyuj hais li ntawd tag rau Tub Yug Nyuj, nws kuj txiav txim siab yuav ua raws li tus nyuj ntawd hais. Ces hnub tim 7 lub 7 hli, Tub Yug Nyuj kuj tau sawv ntxov ntxov mus nyob rau puag tom lub pas dej tom tod. Thaum nws mus txog rau ntawd lawm, nws kuj saib rau saum ntuj ua li cas muaj xya thooj huab nqis los rau hauv ntiaj teb no. Txhua txhua thooj huab ib thooj kuj muaj ib tug ntxhais qaum ntuj nyob rau saud, ib tug ntawd nws kuj yog Nkauj ntaus ntaub. Thaum uas lawv sawv daws los txog hauv pas dej no, lawv kuj hle lawv cov khaub ncaws tso rau tom ib lub pob zeb, ces lawv kuj mus da dej rau hauv pas dej. Thaum uas Tub Yug Nyuj pom li ntawd ces nws thiaj li tau nyiag mus muab Nkauj ntaus ntaub cov khaub ncaws. Thaum nws muab tau Nkauj ntaus ntaub cov khaub ncaws lawm, nws tau tam tig los ua li cas nws ua ib tug khaub nrov, thiaj li ua rau cov ntxhais qaum ntuj lawv sawv daws ceeb. Lawv sawv daws thiaj li tawm hauv pas dej los mus hnav lawv cov khaub ncaws. Ua li cas Nkauj ntaus ntaub nws ho tsis pom nws cov khaub ncaws lawm. Ces kuj ua rau nws xav tsis tas thiab nws kuj txaj muag vim tias nws tsis muaj khaub ncaws hnav. Thaum ntawd Tub Yug Nyuj pom tau hais tias Nkauj ntaus ntaub tsis muaj khaub ncaws hnav, Tub Yug Nyuj thiaj li hais rau Nkauj ntaus ntaub hais tias, yog koj kam ua tshoob rau kuv, kuv mam li muab koj cov khaub ncaws rau koj. Thaum no Nkauj ntaus ntaub kuj tsis muaj hau kev xaiv, nws thiaj li kam ua tshoob rau Tub Yug Nyuj. Hnub tom qab Tub Yug Nyuj thiab Nkauj ntaus ntaub nkawd kuj ua ib lub tshoob me me ais nyob rau hauv tsev, ces kuj muab tus nyuj ntawm no ua pov thawj rau nkawd txoj kev hlub hais tias nkawd sib yuav lawm. Sij hawm dhau mus tsis ntev, nkawd kuj muaj ob tug me nyuam ua ke. Nkauj ntaus ntaub nws kuj ntaus ntaub muag rau tib neeg, ho Tub Yug Nyuj ces nws kuj ua liaj ua teb. Lawv tsev neeg kuj nyob tau yam uas kaj siab heev li. Sij hawm tau dhau mus 7 xyoo, ib xyoo hauv ntiaj teb zoo li ib hnub saum qaum ntuj xwb. Txhua txhua xya hnub saum qaum ntuj, huab tais qaum ntuj kuj yuav hais kom huab tais qaum ntuj cov ntxhais tuaj ntsib huab tais qaum ntuj ib zaug. Ua li cas zaum no ho tsis pom Nkauj ntaus ntaub lawm? Huab tais qaum ntuj thiaj li paub hais tias Nkauj ntaus ntaub tau mus nyiag ua tshoob nrog ib tug Tub Yug Nyuj nyob rau hauv ntiaj teb, kuj ua rau huab tais qaum ntuj chim siab heev li. Nws thiaj li hais kom tub mab tub qhe mus coj Nkauj ntaus ntaub coj los rau txim saum qaum ntuj. Ces Tub Yug Nyuj thiaj li muab nws ob tug me nyuam ev txhais rau mus raws lawv niam nyob saum qaum ntuj. Tus nyuj ntawd nws thiaj li rho nws ib tug kub ua hluas nkauj rau Tub Yug Nyuj caij mus puag saum qaum ntuj, txhais rau qhov yuav mus coj Nkauj ntaus ntaub los nrog lawv nyob dua. Thaum no ob tug me ab thiaj li tau quaj thiab nrhiav Nkauj ntaus ntaub heev li. Thaum uas Nkauj ntaus ntaub hnov nkawd lub suab kuj ua rau Nkauj ntaus ntaub nti kom dim ntawm ob tug tub txib txhais rau mus ntsib nws cov txiv tub. Ces kuj ua rau huab tais nws pom tau li ntawd ua rau nws chim siab heev li. Huab tais thiaj li ua hwj huaj, ua ib tug dej loj loj txhais rau qhov tsis pub Nkauj ntaus ntaub thiab Tub Yug Nyuj nkawd nyob ua ke. Ces kuj muaj ib co noog lawv pom pom tau tias nws zoo li no lawm, lawv sawv daws thiaj li tau ya coob coob los ua ib tug choj, txhais rau qhov kom Nkauj Ntau Ntau thiab Tub Yug Nyuj nkawd tau sib ntsib. Thaum zoo li no lawm, huab tais kuj ua txoov txhav tsis tau, ces huab tais thiaj li hais rau nkawd hais tias huab tais mam li pub nkawd sib ntsib ib xyoos ib zaug. Txhua txhua hnub thaum hnub tim 7 lub 7 hli, nyob rau ntawm tus choj hnub ntawm no,